na iwe kare kindu mwana abaraka baringirwe ndebya iguru y'injogu jogu nibo yaringiya yawate bungiti tekarora mbuyengakeye gachika bageni karozya jindagira kinyinge jindagira kingiya karozya jindagira kinyinge jindagira chiwanza Aringi kuchika bageni tali watanana agachikizi bane gisusu amone nyambu na mazamune agachikwa amone yekondo imuru mambane kimuni ezizi ne chui irubye yoto ne kibani liru manengoko ekivingi kaiwa kuya bebi kabikitai Mujibizi nzagari gachaka gotenga amone kimijiru uganjo wakarora buya irumari kairiata class yambale mwanyi etendu otatia sondali kawa soma nyamira yasikale nyamira bageni bagatenga buya chingwano chikarwigwa kero chikachiza chindagira imijande gachaka kiringiti gateba nigitagiti kuringiti giti kanyanga wagateko goteba njemonga mauwa ikimuni gikaigwa buya chimbeba ni cyane mutazuru gatabe ngoko izimbi gazabe ngombe mangala ina bongudada Freda Yera na Charles Kabasanya Chiro fanyia sara uganjo wagakano goteba ndagira nibwate kulindi chingiti chigakana chigati endagira uganjo wakaroro muzu azabage nibaye mwelyo chingiti chikagenda chiri nubururu embebi kaira namagega ikali omochere ugazuzu akali kabichi ichinde chigasyarwa Seremani wodi baba nangeri nyandi mwaka ngwamalla naboygo Charles Nyamongo Benato na Tai Benato na Betito Benato abana bo mwaka Benato kora so wosiria mu muromi no Sakaria nyakio na choki sore okabakonya bya bwane drive ndonge Grandi ya choki Riga Music Store na Moiwa Julius Mirogi Moiwa nsena bere meredi ya sibiri byonsi byaba sisi sote tunajua mwisho wetu. Ono ne Mr. Bundarani. Mudali mwenda pole. Omugano yonga gwatera iga. Utagotethia abantu baigubuya. Ngikia mineti ya somugano yo iga. Nakia chete kaba mwali oye. Arara tonze kiekogera emigano n'emigano. Amangana yuroche nabo ganje bwaro chinga karo monto munene iga. Abantu abanga bakeiga. Chibese chimobole titako baendagera ndi baragereta. Yarenge buya. Akarenta emechere biasi agachecha matoke chindania chi watermelon ibite binga barage lakini tata karcheka chinga ndagera okanyanga uwa ni garigeretia moga ina mai konyora bali suere kabja de kodi esimba nenda de kodi ngam engoko de kodi yoto kaita enyambu osoko wanga igona chinegu embe bayabe tene itawono wetero para bingentu abantu bari bande mutagila ine ya mutako na kogenda na amora baise kokoria nyama weka kando echechi nini netere weka kando kai ayo kunyira bako igwa
yabira